Bienvenido a mi canal de Últimas Noticias, estimados seguidores. Si quieren videos como este antes de comenzar el video, suscríbanse al canal. Estén atentos para el próximo vídeo. La famosa actriz Virce Akalay fue a Dubái el otro día y ganó el premio a la actriz femenina internacional del año en los premios DIAFA. La actriz que asistió a la gala para apoyar a sus amigas en la película Tamirjane, se mostró muy animada. La actriz que hizo un gran debut con las series de televisión Bird Flight, Kusususu, y Cemetery, Mesarlik, estrenadas en junio, sacudió la agenda con sus dos series en Netflix. Gracias a estos logros, la actriz logró un importante éxito en los premios DIAFA. Anteriormente se reveló que se filmaría la segunda temporada de la serie Kusususu. Birce Akalai también confirmó esta situación y dijo que comenzarán a rodar en muy poco tiempo. La famosa actriz dijo: Estamos comenzando muy pronto. Estoy muy emocionado. Kusususu me llevó a las nubes. Espero que la segunda temporada sea igual, dijo. Virce Akalay, con la noticia del éxito en todo el mundo de la primera temporada de la serie Kusususu, expresó el efecto que tuvo en ella diciendo: Me llevó a las nubes. Al confesar que estaba estresada por mejorar la segunda temporada, la actriz dijo: Pero estoy de buen humor, estoy trabajando. Expresando que leyó el guión de la segunda temporada y que estaba de buen humor, por ello, la actriz evitó dar detalles. Virce y quien continuará su camino en lo digital, dijo: No tengo tiempo para dedicarme a las series de televisión. Vamos a rodar la segunda temporada de Kusususu, luego vamos a rodar la tercera temporada. Tomaré un descanso y luego comenzará el rodaje de la segunda y tercera temporada de la serie Mesarlik. Cuando podré hacer televisión, dijo. La famosa actriz completará el rodaje de la segunda y tercera temporada de la serie Kusususu en el próximo periodo. Posteriormente, afirmó que habrá una segunda y tercera temporada de la serie Mesarlich y dio una nueva buena noticia a sus fanáticos a quienes les gustó esta producción. Si te gusta el vídeo, haz clic en el botón en la esquina inferior izquierda, dale me gusta y suscríbete dejando un comentario. Gracias, queridos televidentes de últimas noticias.